Oh, hi. Can you start off by telling me your name and how long you've been at Garin and what year level you're in? Okay. My name is Garin, and this is my second year for studying in New Zealand, and I'm in year 11. Okay. And can you tell me what subjects you're doing? I'm doing many subjects, but Yep. I'm doing ESO, I'm doing digital, I'm doing English, I'm doing RE, I'm doing PE, and I'm doing science. Oh, and math. Yeah, Okay. that's all. And what's your favourite subject? I like PE most actually. Okay. Yeah. And what do you like about it? I like about everything in PE because it's fun. Okay. Yeah. And Playing after PE, sports. what would be your next favourite? Maybe digital. Yeah. Computing? Maybe. Yeah, coding and stuff. Coding? I quite like coding. Okay. Yeah. What do you want to do when you finish school at Garin? I want to be a computer engineer. Okay. Yeah. And do you plan to go to university in Thailand or in another English-speaking country? I have planned to go and study in Germany. Really? Yeah. Okay. All right. Now I want you to just talk about a normal school day for you. What time would you get out of bed in the morning? Usually I wake up at 6 in the morning because I need to do some football practice in the morning. Oh, and Yeah. where do you do that? Just at the field. So you Yeah. come down to school at 6 a.m. Yeah, and practice football, yeah, even in the winter? yeah. 'Cause I start doing that in the winter. Okay. So you want to be good at football? Yeah, yeah. Okay. So how long do you practice football for? I don't know how long, but I do. I practice every day pretty much. Okay. Yeah. And then you go back to the homestay for breakfast? I have breakfast at like 6:30. Okay. And then when I finish practice, I just go back and get changed and ready for school. And what time do you get to school? Like 8:30. Okay. Yeah. And you have, what's your first class? It's different. Like it's different every day. So Okay. yeah. Do you have a whānau class? Yeah. Yeah. I'm in one Fana. Yeah. Okay. And that's like a family class Yeah, where it's the that's same like people? when you talk to your friends from another class. Okay. And what time is the first break? It's like 10:30 or 10:35. Yep. I'm not quite sure. And do you But have yeah. something to eat in that break time? Yeah. Usually I pack my lunch from my homestay, and yeah, I have my lunch here. So do you make your lunch or does Yeah. the homestay make it? Yeah, I make my lunch every day. And what kind of things do you put in your lunch? Usually I have sandwiches. You like sandwiches? Yeah. What do you put in the sandwich? Like jam. Yeah, jam and ham and stuff. Uh-huh. Yeah. I haven't got many choices to Okay. choose, so yeah, I just go for sandwiches. Okay. Do you ever buy the lunch at school? Yeah. I bought my lunch at school sometimes. And what kind of things do you buy? It's like still sandwiches. Okay. You don't buy the Asian style lunch? I used to buy, but not anymore. Okay. So you have a break at 10:30 and then how many classes do you have before the next break? I have like four classes after. Oh, before after. So you have 2 classes, Yeah, then and break, then break, and then four, 2 Yeah, 4 classes. Yeah, two two more classes. And Okay. then lunchtime. Okay. Yeah, and then 2 classes after that. Okay. And what time is lunchtime? It's like 12:40. Yeah. Okay. And what time does school finish? 3:10. 3:10. And what do you do after school? I play some football Uh-huh. again. And how long does it take for you to get from the school to your homestay?
It's like 5 minutes, really quick, because I live so close to the school. And can you tell me something about your homestay? Uh, there are 4 people living in my homestay, and they are quite nice. Yeah, but I talk to my host mom a lot. Okay. Yeah. What kind of things do you talk to her about? Just normal things like how's your days, Okay. yeah, something like that. So after school you practice football some more, and then would you go home to your homestay? Yeah, I go back home at 6. And what time do you have dinner? Like 7 or 6:30, depends on my homestay. Okay. Yeah. And what kind of things would you have for dinner? They have different things every day. So. What's your favourite dinner? I like pasta with mint sauce. Okay. Yeah. And after dinner, what would you do then? After dinner, I would like relaxing myself, like go on my phone and stuff. Okay. Yeah, and study sometimes. Okay. Yeah. And what time would you go to sleep? I go to bed before 10 o'clock. Yeah. Right. At night. Okay. So I need to get up at 6 Yes. in the morning. So. Now, you have a lot of New Zealand friends. Yeah. How do you manage to make friends with the New Zealand students? You just need to go and talk to them. Because, yeah, it's easier for you to go and talk to them rather than they come and talk to you, I think. Yeah. Yeah. So, what do you say to them when you first go and talk to them? I just say hi to them and I just join them somehow. Okay. Yeah. And can you tell me, do you think Garin College is a good school for you? Yeah, it's good. Yeah, it's small, but it's good. Because I like being in a small school rather than big school. Because there are too many people in big school. Yeah. And is there anything else about Garin that makes it a good school for you? I got many good mates, so yeah, that's made it good for me. And what would you say to anybody who was listening to this in Thailand, maybe thinking about Garin College? What advice would you give them, or what would you say to them? Garin College is good. You should come and just how to say, just yeah, you love it if you come and study. Okay. Yes. Yeah. Thank you. Hello again. Hi. Now I'm going to ask you some questions in English, but I would like you to reply in Thai. Okay. Okay? Yeah. So first, can you introduce yourself and say how long you've been here and what year level you're in? สวัสดีครับผมชื่อทาวินครับนี่เป็นปีที่2แล้วที่เรียนที่แกลินมา Okay. And can you tell me what subjects you're studying? ผมเรียนคอมพิวเตอร์พละคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์อังกฤษแล้วนั่นแหละฮะแค่นั้น Okay. And what's your favourite subject? ผมชอบพละมากสุดครับ And can you say what you like about that subject? เพราะว่ามันสนุกแล้วก็ได้เล่นกีฬากับเพื่อนผมชอบเล่นกีฬาครับ And what would be your next favourite? แล้วก็อีกวิชานึงที่ผมชอบคือคอมพิวเตอร์เพราะว่าสนุกดีฮะ And can you talk a little bit about what you want to do when you finish school? Finish school. You mean in the university? Yes, and for work in Thai. โอเคถ้าเกิดว่าผมเรียนจบผมอาจจะไปเรียนต่อที่เยอรมันเพราะว่าเยอรมันเก่งเรื่องวิศวกรแล้วก็ผมอยากเป็นวิศวกรคอมพิวเตอร์ครับ Okay. And can you say a little bit about how school is different between Garin College and school in Thailand? Yes, very different. Okay, can you explain that in Thai? ที่นี่เรียนง่ายมากไม่หนักเลยฮะ6 คาบเองแล้วก็เลิกเร็วด้วย3:10ก็เลิกแล้วแล้วก็เรียนง่ายกว่าที่ไทยเยอะมาก
Okay, now I just want you to think about a normal day. And can you just tell us about a normal day for you? What time would you get up and what do you do when you get up? โอเคผมตื่นตอน6 โมงทุกวันเพื่อมาซ้อมฟุตบอลตอนเช้าตอน6 โมงแล้วก็จะกลับไปตื่นมากินข้าวตอน6 โมงครึ่งแล้วก็ไปซ้อมฟุตบอลเสร็จกลับมาตอนประมาณ8 โมงเพื่อจะเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนไปโรงเรียนแล้วก็โรงเรียนเข้าตอน8 โมงครึ่งแต่ว่าผมอยู่เรียนผมบ้านอยู่ใกล้ก็เลยไปไหนมาไหนสะดวกนะแค่เดินมา5 นาทีก็ถึงโรงเรียนแล้ว Okay, and did you say what time do you get to school? You've said that? No. Okay.โรงเรียนเริ่มตอน8 โมง 35นะฮะแล้วก็ผมก็มาถึงประมาณตอนโรงเรียนเริ่มเลยก็ And what time is the first break? And what do you do in that first break? เบรกแรกเริ่มตอน10 โมง 35แล้วก็ตอนช่วงพักเบรกนะครับผมก็จะคุยกับเพื่อนที่เพื่อนนิวซีแลนด์ส่วนมากที่อยู่เพื่อนนิวซีแลนด์มากกว่า And did you say, do you eat something in that first break? And who makes that? And what do you eat? แล้วก็โรงเรียนที่นี่นะฮะต้องแพ็คอาหารมากินเองตอนกลางวันแล้วก็ผมตอนช่วงเบรกตอนเช้าผมก็จะเอาอาหารที่ผมแพ็คมาทาน And then how many classes do you have? And what time is the second break? วันหนึ่งเรียน6 คาบเองครับแล้วก็ตอนเวลาพักเที่ยงก็จะตอน12:45หรือ12:40แล้วแต่วัน And what time does school finish? โรงเรียนเลิกตอน3:10ฮะ And what do you do after school? แล้วผมก็จะซ้อมฟุตบอลต่อหลังจากเลิกเรียนจนถึง6 โมงเย็น And what time do you get back to the homestay? And what time would you have dinner? ที่บ้านผมทานอาหารเย็นตอนประมาณทุ่มหนึ่งหรือไม่ก็ทุ่มครึ่งบางครั้งนะแล้วแต่วันอยู่ที่โฮมสเตย์ว่าเขาจะทำเสร็จตอนไหน And can you tell us something about the homestay family? โฮมสเตย์ที่ผมอยู่ก็ดีนะฮะเป็นอยู่มี4 คนรวมผมเป็น5 คนแล้วก็คนที่โฮมสเตย์ก็โอเคผมก็คุยได้ด้วยหมดครับ And how far is your homestay from the school? How long does it take you to walk to school? บ้านผมที่ผมอยู่ตอนนี้ฮะที่นิวซีแลนด์อยู่ใกล้มากเลยฮะเดินมาจากบ้านมาโรงเรียน5 นาทีก็ถึงแล้ว And what's your favorite dinner? ผมอาหารเย็นที่โฮสต์ทำแล้วผมชอบมากที่สุดก็คือพาสต้าผมชอบพาสต้าที่เขาทำอร่อยดีแล้วทำง่ายด้วย And what would you do after dinner? แล้วก็หลังจากอาหารเย็นหลังจากผมทานข้าวกับเขาเสร็จผมก็อาจจะติวหนังสือบ้างไม่ก็เล่นโทรศัพท์ไม่ก็เล่นเกมบ้างแล้วแต่วัน And what time would you go to bed? แล้วผมเข้านอนตอนประมาณก่อน4 ทุ่มครับเพราะว่าต้องเข้านอนก่อน4 ทุ่มทุกวันไม่งั้นจะตื่นไปซ้อมตอนเช้าไม่ไหว Now I've noticed that you have a lot of New Zealand friends, is that right? Yeah. So how did you make friends with the New Zealand students? ก็ต้องเข้าไปคุยกับเขาถ้าไม่เข้าไปคุยกับเขาเขาคงไม่เข้ามาคุยกับเรา Okay. And if there was somebody sitting in Thailand listening to this, maybe a student or their parents, what would you tell them about Garin College? โรงเรียนแกลินนี่ก็โอเคนะครับมันแตกต่างจากโรงเรียนที่ไทยมากเลยเพราะมันเรียนก็ง่ายกว่าแล้วก็เรียนก็ไม่ค่อยหนักด้วยการบ้านก็มีบ้างแต่ว่ามันแตกต่างน่าจะมาลองดูน่าจะชอบเด็กนักเรียนไทย Okay, you might have just answered this question, but different schools suit different people. So what is it about Garin College that makes it a really good school for you? สำหรับผมนะครับที่ผมชอบแกลินมากที่สุดก็เพราะว่าโรงเรียนมันเล็กแล้วก็แบบคนก็ไม่ค่อยเยอะมากแต่ถ้าเป็นโรงเรียนอื่นคนมันส่วนมากมันคนเยอะเกินไปบางทีแต่คนที่นี่มันน้อยไงส่วนมากคนก็รู้จักกันหมดเลยทุกคนก็เลยดีหน่อยหาเพื่อนก็น่าจะง่ายหน่อยเพราะว่าโรงเรียนมันเล็ก Okay, ขอบคุณค่ะ